Yinkunselo yemyem umako yiqile inkalakatho umphathi kukhalwa ngayo umhlaba jikelele sekunga ngathi kuhlatshelwa umhobe kuxakwe noSomaqhinga noJakalashe uhlela ugunqa udunyangeke ziyafika ezinye zigwigwise phinde zinyamalale wena uthethungo lofudwa uleqanga uncika ivigazo kwenqukutha ugamanga uluma uvuthela impuku siba sikaqondanga ulele emqokozweni usigacele kwintandabo ucansi ulele emqokozweni uyazimela uthatha ixesha ukuvela kumhlaba jikelele uxhenza uzombelela gawulayo inene awudinwa ulikhoboka lokufa engenalo usini kwamdala nomncinca unamkhetha ukhathali imini nobusuku usebenza ulali udala abahlolo nabahlolokazi nentwenhla uvani kumhlane ezolo kutyala isidumbu ngenxa yakho gawulayo akukho ndawo yokutyala ingqolobo unobangela nguwe gawulayo silala sifuke wena uhlala uhleli gawulayo Amazantha uyafuna amazantha scientist. Wow.